Franciszek Klawikowski urodził się 14 grudnia 1921 roku w Grzybnie pod Kartuzami. Tam się wychowywał, dorastał, pracował w domu i tam zastała go wojna. W domu rodzinnym interesował się Kaszubami i wszystkim, co się działo w tym regionie. Przechował przez jego ojca zbierane dodatki do Gazety Kartuskiej o tytule Gazeta Kaszubska. Po wojnie zamieszkał w Żukowie, gdzie założył rodzinę. Zmarł 6 września 2013 roku. Pochowany jest w Żukowie. Wadoma so baro interesirova Kasiebama tym všetčím, co ty sodzeja obływejle do dzyzwe zachowale dodywcie do gazety karteści. Powiedz sekundskły tym, jakoś to przeszło, że we to myce do dzyz. Ojc lubił czytać gazetę. Jak ta gazeta karteskie nastała, on ją zary zaczął prenumerować. Brywka ją przeniesił w jedno do dom. A do nas na pystkach Grzebna był dość wieldziś tak drodzi. Ojc to w jedno czytał, a ma jak to cece. Bale ciekawy. Czytać my i rozmiele i tyś tydeme wiele łebzirele i czytale to gazetą. Ty po kasiebsku tyś rozmie czytać, by tam do wiele pisune ponosimy. Jo, wszystko. Bejcie, legendę. To doch nas mocno ciekawiło. My to mieli tej wszystko przeczytane, nawet więcej jak rys. Ojc gdył i musiał to złożyć i schływać, bo to wszystko je bardzo ciekawe. I przez to tak sąśka powstała. Jak ojc umarł, mnie to też było wyjźny. I sam myślał, że szkoda, żeby to może było zdzinało. Taki ja wzór ty do siebie i przechływał. To doch są bardzo dobry i wyjźny styry ciase. Jak was do dziś pamiętacie, jak powsta przykładowe Dziewczy Góra, Zmkłewy Góra, Ziukłewe. U Ziukowie pisali w tej gazice. Według legendy był taki Ziuk, miał parobków, a te ziemie należały do niego. On był wielkim wroga katolików, a jego najlepszy parobk był katolika. Musiał so z tym ukrywać. Narys ten parobk zachłożył i pun so go spytał, co tebe jeść chcał? On rzekł, jebe chcę, żeby pun mnie alał ksądza. Ksądz przejechał i so pytał, gdzie je ten chwery. Na to ten pun zaprowadził go do swiniów i powiedział, że jedna z nich je chwery. W tej chwili ten pun łebrucił so w swinio, wszystkie swinie tam stądka on pogryzł i z wielkim kwiką uciekł do lasy. W tej gazice je tego wiele. Tam jest je wypisany góra kapleczny kule kartys. Do niej się pierwy tunel od klasztory. To je od kartys, strona pod chmielne, pod łapalece. Jo, zykłennice błedy się chłewele tam swoje skarbe. Nen gong się płyprywdze od refekterza. Je tam sum był rys w dole i zdrzeł na to. Je tam sklep, jeden gong, idzie pod góra, a jeden pod klasztorny kwescu, a jeden pod kartyzę do dywnego browary. No i tak na 10 rok 1939. Webeleje się w Grzebnie, jak w jego pamiątyce. Za knypa je robił z ojca w lese. Na początku wojny miał 17 lat. Mietej w zole na 4 miesiące na robotę, w Sudetę, bo z każdego lesiństwa musiał 3 hic odrzecać półmuny drzewa. Ma to drzewo wacynele, a 19 stycznia je był zacygnięty do wojska. To był i 1943 rok. Jo, i nie chcą nic. Je baro nie chcą, ale je se ofiarował. Ojc był wse mocny, ale memka derch płaka, bo jedoch musiał se nic podpisać i se zgładzać. A tery, jak my by se nie zgładzali, ty co? Mnie było zieli, żeby ojca, może, albo matko wawiozle, ty oni by na nas narzekali. Ty my tak z brata zrobile, plus tymy, żeby oni łestele doma i mieli bezpiek. My se ofiarowali, bo co my mieli zrobić? To był w miono ojca i matki, żeby ich ratować. My mieli strach, że wywiezą wszystkich do lagry. Jak wezrzała na początku ta cała wyprawa na wojno. Wzole nas do Monachium, a ty dalej. Przeważnie my walczyli we Francji. Oni waj szkolele? Jo, jak wszystkich. To była letkie artylerii. Było tam wiele lat z tych stron, znajomych, Kasiebi. Jo, i z Kartysbele, i z Ziukowa. Taci jeden był z Chwaśćna i wiem, że to był Belgrał.
a z Dziukowa był Zalińści. Dredzich jej nie pamiętam z nazwiska. We wice cię nie przeziele? Ten z kartys, jo, bo on ty przejechał do mnie po wojnie, a ty dredze? Nie wiem. Tam wam ze sobą po kasiewsku gada? Jo, derch. I spiwele piesnie po kasiewsku, wsiedkłe. Nas tam było wiele. W tej kompanii było około 40 płelechów, ty z Kasieb. My pisali listę do domu. To było dozwolone. Co sądzało, jak przeszedł czas lądowania alianckich wojsków w 1944 roku. To było coś strasznego. Masa tłekle pewno kule 3-4 miesięcy, do marca. Masa derch copele, pod Niemce. Wiele razy to dało taci smarę, Amerykanie na Cyrele. Tam z tyłu są prywdzewy cyt. Tam było taci płele, w dół skarpę, torfewiska. Nas było w grabce 7 sztek. Kunsk dalej był błyklewy las, a przed nim jedno gospodarstwo. Ma tam sedzele, a po błekach Amerykanie śle. Niemcy mieli maszynówka i z niej na nich strzelali. Ale po chwilę oni musieli uciekać, a ta maszynówka łestawile. Teret i dredze Niemce w siatce śle, a je łestu sum jeden w tym dole. Za chwilę, jak Amerykanie z granatników zaczęli walać z 3 stron, Maryja Józef, co to było? Istne piekło. Je był i poziegnony ze wsiedci, z całym światem. Je musi łepasować, jak na granatę spadną, żeby wskoczyć w jedno w ten sum plac, bo to so nie zdyrzał, żeby granat trafił w ten sum plac 2 razy. Na ostatku jest tam tuntka łycek. Taka łączka była i wesoci pieni, 2 styry kłeżynie. A dalej stały taci krzyci. Tery jej idą. Mum karabin i w tym padłe strzały z maszynówci. Je chcę so schływać, ale je był tak zgłupiały, że zamiast całe z plecem w tą stronę, je prawie całe wrócił do nich. Pod te krzyci, bo te kłeżynie tam były. Ty je tak kleknął. I to je wim do dzysy. Je tego nie zabycia do śmiercia. Je chcę kleknąć, schływać co, a cos, cich tos, mnie chwacał tej za kark i mówi: wstywume, ty może być twoja śmierć. Jaki wstył, padłe strzały z maszynówci, ale wsiadł ci midze noga ma, w nen pieni. Je miał full pesk prochu od tej wiórów. Ty je rwyłś tak dalej, łycek przez ta łączka, ty iś dredzi strzałę bałe, ale je warwał. Był dredził, jako niemiecci. Ten oficjera, dowódca, gedył, że je łycek od tych piersich. Narys, oni mnie broń do pierse przestawili i gydele zabić głę, był on łycek z fronty. Ale dredze rzekle, me dochciele, że tam była strzelanina. Tej oni miedele płykły. I kezele ic walciec dalej po ich stronie. Ale we nie widzę, co was tam dźwignęło. Nie wiem. To nie było widzec. Nic. Leno ty za kark mnie chwacał i padnie so do góry. Wsiadkłe szło mi za nodzi. A to tyś był cyt. Tak co zwiedno by so roztrzaskało sierok. Z maszynówci kujdoch dobrze wiem, jak to je. W tacim promieni to so rozlecy na 2-3 metre sierok, a to wsiadkłe w grapie stało. Jaki by dostył, ty by nic zamieniłe stało. Co so tej dalej zajało? Je miał straszne zilaci, jaś taci dzyrę. Ty je był miesiąc, może 2, w szpitale, w Pradze, w Ciechach, żeby mnie te nodzi podleciele. Potem je był w kompanii odpoczynkowej. Później znyły dalej na front, ale we Francji jej nie był, bo w cykle do tały mały cykle. Ty na ostatku, my byli w tacim placy, gdzie była góra, a w dole łąka, szła myły rzeczka, ale nie szerokie. My mieli reno we 3, ci 4, łekłopłyny, ale nie za wieldzie, bluz taci dzyrę. Nas tam było w nich po 2. Stamtądka było ich widzec, jak jachle ciołga ma. Ten Niemc, co był ze mną, zaczął z karabina strzelać, a jemu ten karabin złapił i gydył. Co ta robisz, człowieku? Czy to jest ciasto głupy, czy co? Jak ta saładę zwieś dyś znac, ty z nas ty nic nie łystunie. Bluz bądź cechła, nie wedy, że my ty jesme. Tej za chwilę z drugiej strony idzie 2 Amerykanów. Tedy nikt i nie strzelił.
je widzu, co był luz. Łen do nas po niemiecku rzekł, że ma miele weles i nas puścił, ale karabinę ma musiała stawić. A to, co było w dzyrach, to ma sobie już mogle wzunc. To był Niemc. W mundurze anielskim, amerykańskim. On zapytał, czy kto z nas jest z Lipska. Ma rzekle, że nie, bo tam nikogo nie było z Lipska prawie. Było ledwych szczerzych, może się jest. On dalej gadał, że jego starsi tam są estuny. I tak was dostali do Niewele. Jo, ty oni nas zarywzole. Pytali się, kto je płelich, a kto insi narodnosce. Nas łysubno, a rodowitych Niemców też łysubno. Pytali, kto chce do wojska iść. My wystąpili. Przez chwilę my byli łysubno, co z kule miesiąca my byli w Lagrze. I wiem, że 3 kwietnia my byli i w Anglii, a 20 kwietnia my mieli jechać junazet do Belgii na front. Wszystko my mieli spakowane, przerachtowane do przełazy. Ale rano przeszedł rozkaz, że wszystko je wstrzymane. To i był prawie końc wojny. My nie byli potrzebne i tej my tam dalej siedzeli. W Anglii my nie mieli lachła. Był to poleści korpus przysposobieni obronnego, pod dowództwa anielskim. Gdzie oni chcieli ciebie posłać, tej musiał iść. Było to podpisane na 2 lata. Wiele lat do domu jechało. Jo, masa, jo. Jedoch noców nie spał, myślał, co zrobić. Taci wywiad był w Polsce, że zamykali, a z domu pisali, że nic ksa nie stanie. I tak to było. A to doch cygnał do domu. I to jak? Nikt, kto tam nie był, nie je w stanie sobie tego przedstawić, jak to je. Choć tebe tam miał najlepiej, ale w jedno swoje strony są najmilsi. Doma ciekle łejc, matka, wszyscy krewny, a tam to jest sum. To, że tam jest dobrze, to nie je nic wyźny. To je takie tesknota, że to nie je dołe pisani. Co w końcu zawyziało, że wyjachle do domu. Je nie chcą jechać, bo je miał strach. A ty się tych komunistów nienawidził, je nie był za tym. Z domu siostra pisała, żeby przejechać, że matka so tak martwi. A jej ostatni list napisał, że je nie przejadą, że nie mają za mną ciekać, bo je Estonia tam. I tej so z tyłu dradzicyd. Matka mnie se łykyza, jaki leził w łóżku. Jeś nie było ciemno, ani noc, brusle tak siaro. Ona stana jak ziewy i do mnie gada. Tery, synkły, jak te do mnie przejedześ, ty je pójda przez ciebie w grób. Ty je pomyślił, że jeby sobie nie wybycił, żeby matka przeze mnie umarła, a jeś ty dredze, by mnie tyś tego nie wybyciela. Ona była często do Poznani? Richtig do Poznani. I ja pamiętam jak dziś była zapłakany baro. Wtedy jewiący nic ju nie myślał. Lechutko so zapisał, żeby mógł zaraz do domu jechać, żeby ona miała bezpiek. I to tak było po prawdzie? Tak to było. I zapytał mojej siostry, a ta rzekła, że mama była często chora od tego wszystkiego. Derchole sedzała i płakała. Ładnie jedzę i ładnie jedzę. Jaki przejechał, tej mama wyzdrowia i wszystko jej było dobrze.